Malas sekali lah aku sama babuku ini ya. Udah tahu aku lagi malas main. Masih aja kau goda-godain aku. Heran aku sama babu. Ngantuk kali lah aku ini nih. Kau nggak lihat lah aku ini ngantuk kali lah aku pengen tidur siang. Kau paksa-paksa aku main ya. Memang babu kini rada-rada error ini. Kau mikir nggak babu? Aku tuh mau istirahat loh. Nah, udah aku mainin nih. Nih udah aku mainin. Puas kau Ganggu babu? terus. Puas kau babu? Udah lah capek lah aku babu. Gak boleh lah aku istirahat dasar kau ini ya. Cuman kau pengen konten aja kau ganggu-ganggu aku babu. Memang kau itu ya. Babu jahanam kau ya. Nah, tuh kan.